Mũnini wa County Commissioner kana DCC wa Kangundo Aaron Kamau nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala mambĩĩie mĩtuo ya kũthĩnza mang'oi isionĩ sya Kangundo ya umĩlonĩ wa sua. Kamau aineena nthĩnĩ wa valasa kĩsionĩ kya Kakuyuni aweta kana ũng'ei wa indo vamwe na mang'oi nĩũendee kwĩkinyĩa, na ve vata ene nthĩ makamanya umo wa nyama mbee wa kũithooa sokonĩ. O ta ũu ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ kũkũna livoti maovisinĩ ma silikalĩ yĩla makũsĩĩa syĩko ta isu ndũanĩ. Kamau aweta kana ũng'ei wa indo, na mũno mang'oi, ũendee na ikinya isionĩ sya Kangundo na mawĩthyũlũlũko mayo. Vaa ayumbũla kana ve mwĩsilĩlo ũmwe wa ũng'ei na ũthĩnzi wa mang'oi ũsiĩĩtwe nĩ maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kĩsio kya Kangundo. Aikonany'a na kĩtwaĩsya kĩko kĩĩ isionĩ sya Kangundo ĩmĩlonĩ wa sua o kyumwa kĩĩ. Kuna wizi umeanza kufanyika hapa, na hii ni kwa sababu ya afya yetu. Wizi na kuchinja punda. Na saa hii tunapozungumza, tuna suspect ambaye tuko naye na tunashuku kwamba anachinja punda na kuuzia wananchi ambao hawajui kwamba hiyo nyama ni ya pu. Vaa aimenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa me ngũnũ na kũthoima mũno umo wa nyama ila methĩwa maithooa isionĩ sya Kangundo na mataoni ala me vakuvĩ na soko wa Kangundo na mawĩthyũlũlũko mayo, kwĩsũvĩa kũya nyama ĩna mathĩna kana ya indo ndwau ite nthime nĩ ndakĩtalĩ. Tafadhali, tafadhali, usinunue nyama kama hauna uhakika hiyo nyama imechinjiwa wapi, kwa sababu huyo punda amechinjwa anaweza kuwa ni mgonjwa. O ta ũu nĩmakũlya maovisa ma ũsesei ndũanĩ mevo makivu kũkwatĩana na ene nthĩ kumbũla syĩko ila syĩvithĩte na itembĩtĩkĩlya na syĩ ũtee na mĩao. Aimenda ene nthĩ kũkũna livoti maovisinĩ ma silikalĩ na kumbũla maũndũ ala maendee na ũvithanywa. Na kama wewe una punda na hiyo punda imepotea, imefika asubuhi, ulikuwa na punda umefunga mahali lakini imepotea, tafadhali peleka hiyo report kwa polisi ama kwa chief ama kwa assistant chief, ndio tuchunguze kama punda amechinjwa, na kama amechinjwa, tuhakikishe hiyo nyama hailiwi na binadamu. Sawa sawa? So tunataka kuwashukuru, tushirikiane na nyinyi. Na sasa ACC yako wapi? Na timu yako. Sasa uko na ofisi. Tunataka wananchi wahudumiwe kwa sababu ofisi iko, wapate huduma, hatutaki malalamishi. Sawa sawa? Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya.